7 bulan masih magaé no. Kén carané né, nah. Sing dang mulah bener no. Nyén kalau mang pipis so. Mana lah BLT kan raga né uli Badung. Man BLT cepok, engkén lah nyambung pang sampai dang lah bener ke depan. Sehang saya mang ke rakyat. Badung madefisit, madefisit. Nah, engkén, nah, engkén uyut-uyut né. Engkén, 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 engkén. 7 bulan bener deh, engkén lebih sing ada perkembangan apa né ke depan né. Engkén né terus bener engkén ngidang kalau peran hidup. Pemerintah sing ada dini soal. Mungkin itu ada yang udah memilih kang Nil. Moyong jumah ngalih gaé. Nak kruna kéné mangeluh kalingan awak misi ngelah panak dadua misi sing magaé kati lantang kéné jénggot sing ngidang-ngudang. Iya, batek berat badan menék iraga lah magenep suba né. Apa ke jemak gaé jani né patuh kan. Ah, engkén. Tuh, Bu. Tuh, mending udah memilih kang né mesti itu. Sebenarnya pasti menang. Milih sih, milih kan tetap menang sih. Iya, tuh. Masih pemerintah sing kéné masih ini defisit be, pis be milah aban. Swastiastu. Oh, Swastiastu, Ji. Niki, niki, Ji. Né, Ji, iraga ajak mengeluh ke dini, Ji. Né, truna-truna mengeluh kalingan iraga né betua kéné, Ji. Napi niki, Ji? Apa keluhané né? Né, né, né. 7 bulan bersama gaé niki, Ji. Kan tiang cara menyambung kehidupan niki, Ji. Oh, ini gara-gara Covid nih. Aduh. Oh, Ji. BLT sing man. BLT. Sembako. Terus? Cara kéné keadaan jani né. Bener. Bener sing lah gaé né. Oh, jantak glentek bakat ngegosip ke terus jadi ganti bakat nak luh-luh iraga ngegosip dini jani né. Ada udah memilih yang né, Ji. Tadi gitu. Ah, be pasti menang, ya. Cek kéngkén. Ini gumi kéné, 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 jani orina mana? Nah, Gung Aji sing ja nawang kunyuk-kunyuk apa. Sing gitu. Cuma nah kadang biasa bergaul ditu mesti kenyataan itu raga harus nawang, nak truna-truna raga harus nawang. Pang sing raga markuni cara nak lénan raga cuma ninggal-ninggal dini, ninggal-ninggal ditu, kenyataan raga sing nawang. Jadi ini masalah apa tuh nyanto BLT. BLT, masalah sembako itu keluhané. BLT bantuan lewat terus koné. Ini nah, pang ngerti raga di Badung tuh. Pemerintah Badung tuh jadi mun ngerti di seluruh Badung tuh ada 127 KK jumlahnya. Itu jadi bang BLT anggap ya man tuh jelema tuh 600 ribu. Sembako bang 600 ribu, satu kali pembagian bang 600 ribu kali 172 ribu sekian, hampir 72 miliar tuh pipis. Ngerti ya? Cuma ada cepok. Dan sampai tuntut aja nih kudang bulan raga kali ini raga sing nawang kali bidan. Nah, tuh. Engké kal carané tuh, tuh pikir. Jadi mun ngerti ya, pemerintah tuh mesti berpikir ya, tuh berpikir pang nyidang dalam kesinambungan jangka panjang tuh, pang nyidang. Jadi lén telang pipis anggo bang sembako, bang kéné yang cuma nyidang bertahan 1 minggu. Coba aja dipikir di Badung, SD, SMP, pang tetap sing mayah. Ngerti? Ya. Jelema manula tetap harus maan tunjangan. Kematian harus maan tunjangan mesti. So kéto tuh KBS, Kartu Badung Sehat, wah sakit apa-apa pang tetap sing mayah. Dija carané tuh lengkunya telang tuh anggo kéto tuh kéngkén carané pemerintah nyalané. Karena pendapatan sudah minim. Raga ya pemerintah harus tetap menghemat cara raga rumah tangga. Harus mengencangkan ikat pinggang, cén ané prioritas, cén ané sing prioritas. Prioritas nih utama misalnya jadi jelema nak sakit, nak tua gitu. Memang ya sing nyidang nu hidup, bah aman sembako kemudian sing. Jadi masa raga gegel-gegel kéné nagih sembako ke pemerintah, raga nu nyidang hidup, ngerti sing? Itu. Ané kedua ini masalah defisit, dia punya tinggal order defisit, defisit, defisit. Ané madan defisit, nawang defisit, madan nawang defisit. Ané rencana kén pemerintah kal maan pendapatan ji 100 juta, gaénang ya jadwal pengeluaran seimbang ajak pendapatan. Nah, sing saja kenyataannya pendapatan maan 100 juta, tuh nih madan defisit, sing ja pipis setelah apa? Artinya jadi sing ya maan 100 juta, maan ya 70 juta gitu pendapatannya. Ngaé nih kayak program disempurnakan, dirubah program tuh pang sing sampai melewati pendapatan, tuh madan defisit, sing ada defisit bangkrut terus sing ada gitu urusannya. Tuh gitu artinya tuh bang ngerti, ya punya tuh pasti raga jalan, paling nyala defisit bangkrut sing ada apa, pasti gitu. Tapi pemerintah ini mengencangkan ikat pinggang, jagonya raga harus mesti membantu pemerintah, pang nyidang mengencangkan ikat pinggang. Jadi lain ada, jadi umpamanya ada bir raos, oh tuh pemilih mesti kal menang, main lain menurut gua aja pelih tuh. Apa karena pelih? Jadi pemerintah ini kalau memilih tuh walaupun ngelawan ané sing ada lawan, tetap ya harus menunjukkan keterpilihan ada itu legitimasi oleh rakyat. Milih ia tu memang ia dipercaya. Itu bahaya raga sing lah pemimpin ané sing legitimasi oleh rakyat. Jadi umpama sing ada bupati di Badung. Itu umpamané. 3 bulan raga harus nunggu telung tiban, nunggu pilkada serentak ané baru. Selama 3 tahun tu sing dadi ngaé keputusan pejabat sementara bupati, ané bersifat strategis. 3 bulan tu jani madan dana hibah sing dadi, jani madan dana bansos sing dadi. Tetep iraga lebih menderita dadiné. Coba pikir jani jagonya saja sih. Berarti sing ada BLT bé cair nih. Sing ada BLT, pakai kena nanya sing dadi nih tontonan. Apa ané suba diputuskan pidan mentu kan ya dadi nu. Oke. Nah, tu nih ngeranang rakyat tu pang harus ngerti. Dan ada bupati tu apa bén cara Pak Giri ajak Pak Sui ané suba, ané maluan tu suba seken-seken ya berkonsentrasi program-program unggulan tu dinikmati oleh rakyat. Tetap tu harus diperjuangkan lah di pidan jani nyén nawang gumi kéné cara jani gitu loh. Di pidan ada ya berlebih memang harus membantu pisaga nyama-nyama di luar kabupaten. Nah, jani suba tawang kéné tetap lagi mengincangkan ikat pinggang ke dalam, pang ngidang rakyat Badung nu hidup sesuai dengan program-program utama, program-program unggulan gitu. Berarti men sing mapilih Pak Giri, kotak kosong mapilih, sing gratis jauhnya. Sing ngidang anak-anak bupati PJS kan sing dadi menentukan program strategis. Berarti panak tiang kalau maya masuk berarti. Maya, cari pidan, maya SPP. Berarti Pak Giri apa pilih ya? Maya TPS kan belah daripada ke depan cara ini kan. Tiba-tiba tetap ke TPS lagi ngidang ngulang pang rakyat, pang pemerintah tu maan semangat oleh rakyat dipilih bahwa memang mayoritas menghendaki beliau menjadi bupati dan wakil bupati gitu. Oh, itu betul, betul. Ngerti maksudnya tu? Jadi orang-orang di pang gitu, pang sing nyanan punya nih orang, oh, sing ada BLT, sing ada sumbangan, sing ada kéné. Kenyataannya tu di lapangan tu di pemerintah tu berpikir seperti itu. Oh, ini rekam nih omongannya Gung Aji nih, jani share jani di WA group, kebak jangan lah grup jani. Oh. Nah, kadén sing gitu ke depan yang gitu sing ada milih kan bener ke TPS tuh. Jadi urin timpal-timpal kan 9 Desember. Mai memilih. Tetap ke TPS, tetap raga memilih, menentukan pilihan, ané seken-seken, nyanan lén bin pidan, suba raga aktif bareng memilih, ada masukan apa-apa, nyidang raga memasukkan karena raga milih ya. Dan ini pilih kotak kosongnya kan bang masukan. Oke, setuju? Setuju.